sifika sithethe ngoku. Ngivumeleni ke mafika. Ndikhome. Lengubo. Madoda. Ayingabo bonke abantu abathi bawulala ufanane kuba akufanani abantu abafani lo mntu ndizamxhomela lebhatyi akafani nabanye abantu kodwa masixhomele ngoku bendiphaa eqongeni ndifunde incwadi yeNumeri asizukushumayela namhlanje sixoleleni kuba sizawucula lo mntu sizamxhomela lebhatyi ngumntu wengqondo masizameni maAfrika ndifunde phaa incwadi yeNumeri u-20 ibalisa ngesiqingatha esincinci sokufa kukaMiriam kodwa uthi lambali anqungelana amaSirayeli kwindawo ekuthiwa yiTsini afika khona ahlala kuba uMiriam ufile awugqiba amngcwabela apho uMiriam lo mntu ndizamxhomela lebhatyi ufele ecaweni lo mntu uwele apha ecaweni kancinci kabashumayeli ndingazushumayela hayi bro siva apha kule ncwadi yeNumeri oba uMiriam lo ebengumxhasi wevangeli kuba bathi abayichaza kakuhle le nto uMiriam lo ebengumprofethi kambe ebeyimvumi le sakhumbula abazalwane abangabashumayeli oba xa ufunda imbali kaSirayeli kho uSirayeli emva koba ephume eJiphuta esoyisa phambi koThixo uMiriam ebengakhonjwa suke ingoma kaMiriam loo nto ikuxelele noba ukuphi oba uSirayeli uphumelele emfazweni nathi kule cawe besituze siqonde kakuhle oba uSathana simvingele edongeni sivingo kaba mabhexe siqonde kakuhle oba uyadlala uSathana kanamandla simvingele ngenxa kaMiriam bazalwane uba bendiza kushumayela bendiza kuthi uMiriam ufile madoda bendizawutsho kuwe yabona ke akufa uMiriam akuzuphinda kubekho omnye uMiriam andiyakani ndingashumayeli sabheka yewu yenza konke le nto kodwa uMiriam ufile ibandla lasondelelana ladibana ibandla ngoba uMiriam madoda ufile sawukhumbula ba naxantotobe kugqitywa kuwelwa ulwandle lumomvu oyisila noSirayeli uMiriam akadinganga uqala into makayenze wafuna entloko abantu ke besithi wathi unabantu bakho Thixo kanye bathi bulelani kuyehova batsho bantso ngoba ngoku koyisiwe isimboli yoloyiso besiyibona kulo manga hamba mabhethe asazi uba amadabi esizawudibana nawo sawoyisa ngantoni ngoba umkiri umntu ebesicela amadabi kaSathana yena madoda nenzakele madoda nenzakele azonzakalisi phambi koba
Yintoni emnandi njengoba xa ungumfundisi? Hawu. Bazalwane, utshintshe kumrhamente. Uba ngumfundisi kodwa ube zizinto zonke. Hayi. Umrhamente ufika kuye bengumama. Ufika kuye bengusisi. Ufika kuye ubungutata bengutata. Bazalwane bezizinto zonke. Ungumabheka kodwa hamba ngomabheka. Hayi. Andidlulisele. Apha. Ba-Ace. Kula ngomamela isimanga. Ucaphile umuntu kasisi namhlanje. Izokuyeka. Ukwento ekuthiwa yi-load shedding. Hayi bro. I-load shedding ibetha kube mnyama. Ukulindile usisi Ndlovu. Ulindile usisi. Ibetha i-load shedding kube mnyama. Ha. Into eyenzeka apha kwa-Ace. Ya. I-load shedding. Yawubetha kube mnyama. I-generator kwa-Ace. Yakhala. Nanoma nini. I-load shedding ithi yakuhlasela. U-Ace nezinye indawo. Suka i-generator. Ikhala. Hayi man. Up. Sihambisa i-generator. Le nto ithi ka uyiva ivangeli ayivumi. Sukuba ngumabheke enzele nto iva i-generator. Asuke ayibone i-shutdown ngoba ucimile umbane akhambe ngumabheke ulayite uzamsekela avesi uyesu okwayithetha kubafundi nilukelise lona hlaba ingumzame phezu kwentaba. Hayi. Siqotha sihambisa loo generator. Hayi bro. I-generator yakhaba i-generator. Hayi bro. Yakhaba i-generator ayidingi into. Hayi. Sicela uThixo ke bantu bahlabelayo uba uThixo asiphathele enye i-generator. Sicela uThixo uba asiphathele enye i-generator ngoba kandiyeke badala inzima le nto yokuculela uThixo ngoba kukho abantu abaziqhoshayo ngale nto. Izinti cawe umntu ekwazi ukucula sukuma mabheke kakulapho kanye akhambe phela. Hey. Hamba siyakukhulula. Hayi bro. Ngegunya endilinikwa kule session yebandla yavakalisa uba ingubo Ah. kamama uNombandla Mabhece iqhonyile egameni loyise egameni lonyana Hawu Nkosi. asegameni likamoya oyingcwele. Amen.